Sir, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Any problem? I come bail my brother. Yeah. For our custody here? Yes. Yeah. Wetin be name? Shedrack. Shedrack. Shedrack who? Augustine. Okay, Shedrack Augustine. Writer two. Sir. Abeg, check cell 3. One Shedrack Augustine. Tell am make e come. Okay, sir. Yeah. Chai! Why you lean like this now? One person dem call General for inside cell, na him dey chop our food. What? Dey chop una food? Yeah, just dey chop all our food. Chop everything. Madam, if una reach house, una talk that one. You dey bail am now? I dey bail am now. Yeah. Shedrack, na your shirt be this now? Yeah, yes. Take. Ehen, wait o. Where the money wey you carry come? I use am take settle for inside cell. Hey! Funke! Wonder shall never end. So if I Madam, na you talk for here. Give me money, make una comot. You reach house, una complain. Chai! Na come on Wednesday, because the boy wey you break him head, the mama say the boy still dey hospital. You hear me? Okay, sir. On Wednesday. Just come, come dey share money for police station. Eh? Enter. Officer, good afternoon, sir. Good afternoon. Officer, I wan bail my brother. Who be your brother? Godwin Pero, AKA Chinedu. You be that mumu. AKA for station this thing. Eh? Officer, na my brother name. You no even dey fear, you use boldness take come. You know say your brother na criminal. Officer, my brother no be criminal. You sef no be thief. All this your head so, na so your mama take mold am. No be stick dey knack for all this place wey bend bend. Yeah! Yeah! Yeah, you dey AKA. I dey use una mouth dey put una sef for trouble. What do you say be name? Godwin Chinedu. You are a mumu. Writer two. Sir. Check cell 2, that hoodlum. Dem dey call am, be na Godwin, no name me. Godwin Chine. Tell am make come. Okay, sir. You dey bail am now? Yes. I don come out now. Why you still dey put Go meet am for there. You wan follow officer fight? Ah, mo dey go. Go. Wetin be more na dey go? You no go pay before you bail am. Dem dey pay person. Oga, go one side, make. Officer, no dey push me like that now. I don come out. Ah. You? Ah! No wahala. The third time wey you go come here, you say for your mind na so you dey do am before. You be baruka. You no come out. Officer, all this one wey you dey shout for me, no dey shout for me like that again o. You don think why I dey inside there? You dey bail am na, make I carry property, una get am for here. Who you wan, no, why I say, who wan bail each other? No, no bail me o. I never finish wetin I do inside there. My landlord now, I know say he dey expect make I come out for here, make come atara me. I no get money for that one o. As I just dey here, make una just leave me. No bail me o. You no wan make I bail you? Why you go bail me? Which kind thing be that one? It's alright. Officer, I don do the one wey I fit do o. E be like say you dey enjoy inside this cell. The only problem wey I get inside there na mosquito wey dey, abeg, money wey you wan take, you use am buy extensive time for me, make I take kill all this mosquito. Why you wan bail me? It's alright. I go be for landlord gbese. You go hear word inside there. Continue. Wait o, you no wan go house? I no dey go anywhere. Na here you wan for gather landlord money. You no go house go hustle make you give landlord money. Officer, no shout for me, abeg, abeg, abeg. I know wetin I do inside there. Dey go, dey go, dey go. Oya, enter. No come bail. Which kind bail be that? Enter. See, officer, you man, you take dey talk to me for this police station. Officer, dey shout for person. Wetin you even dey do now for here sef? You dey insult me. Carry your mouth go that side, officer. You are a bastard. Ah. You dey craze. See. Ha! You dey do your own, you no let me do my own. Which kind wahala be this one? Eh, you don be general inside prison. Na anybody wey dey arrest, Oga, abeg, dey go. You collect man dey go. You dey collect money from people wey dey arrest. Wait, you don pay me? Oya, take money, you craze. Jeez, Aloba. See, even though say you gather veins and money for that cell, dem no go pay you again. If every person dey come this place, you go die for that cell. You dey craze. I dey complain. No, okay. If anybody come say wan bail me again, you call me come out. Wetin dey happen now? Okay. Abeg, dey go.